Жьҭаара ҳаказы ҳатәыла ахада Рауль Ҳаџьымба идикылеит Ҭырқәтәыла иҟоу аԥсуа культуратә центр афедерациа ахаҭарнакцәа. Ари шәара шәҳәынҭқарроуп, ацәгьеи абзиеи еицеиҩаҳшозароуп, ҳаԥхьа ишьҭоу аусқәа маҷӡам, иҟаҵатәу рацәоуп. Иахьа ара шәыҟазаара гәахәара дула иҳадаҳкылоит, иҳәеит аҳәынҭқар ахада. Ара иахәҭоуп, иаҭахуп. Абра, абри аҳәынҭқарра, шәарҭ ишәҳәынҭқарраҿы иҳамоу агәырӷьара, ҳгәаҟрақәа еицеиҩаҳшаларц азыҳәан. Хымԥада, даҽакала снеишьа ҳамаӡам азин. Шәызҿу зегьы азыҳәан иҳалшо арахьтәи аганахьала адгылара шәоуртә еиԥш, ҳацныҟәартә еиԥш иҟаҳҵоит. Ҭырқәтәыла иҟоу аԥсуа культуратә центр афедерациа ахантәаҩы Аҭанур Аҟәысба иҳәеит, ахшыҩзышьҭра ӷәӷәа зырҭо акы акәны ишыҟоу аԥсуа бызшәа аиқәырхара, уи аларҵәареи азҵаара. Исҭахуп ари еицаҳзеиԥшу аныҳәа гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәаларц, иҳәеит Аҟәысба. Аԥсшәа аныҟәгара, ишысҳәаз еиԥш, есқьынагьы ҳазшьҭоуп, уи ахьчара, ҳажәлар ахьчап ҳәа агәаанагара ҳамоуп, абызшәала агәыблыра ҳаднаҭоит, реиҳа ҳанеичажьуа, ҳаибадырразы ҳаниахәарҭахоит. Убас агәаанагара ҳамоуп, иацы иаҳбазгьы, аиаша ҳәатәызар, ус гәахәала ҳхит. Ара иаҳбаз, ара ҳадгьылоуп, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, уи ҳаҩноуп ара ҳахьааиуа, апроблемгьы иаҳзеиԥшу проблемоуп, азбараҵынгьы изыӡбо иаанда, изыӡбо шәаанда, есқьынагьы ҳшаауа ижәдырыр сҭахуп, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абазатә конгресс арегионалтә ҟәша аиҳабы Аҳмаҭ Ҳапаҭ иазгәеиҭеит аԥсуа диаспора шазыхиоу Аԥсны аҿиаразы ирылшо зегьы аҟаҵара. Ҳара ҳганахалагьы ҳаиҳабы ишиҳәаз еиԥш, иҳакәшо ала ацхыраара шәаҳҭоит. Иҳамоу апотенциал изакәу зегьы ҳдыруеит. Ҳныҳәа ду ҳацҩыршоит, ҳаиааит иахьа Австралиантә, Агәымба дыҟоуп, Американтәи дааит ауаҩы, Кипрынтә иааз дыҟоуп. Арҭ ҳашьцәа, хымԥада, уи усгьы уахгьы-ҽынгьы ҳадгыло роуп. Иорданиантә иҟоуп, егьи Сириантә иҟоуп. Ҳарҭ арахь ҳанаауаз аҽеидкылара иаҿын гәыԥҩык, иахьадеи Аԥсны зымбац, риҵаҟа рымҩа хоуп, уахь иганы аҭыԥқәа ддырбо, егьи абасала аусқәа мҩаԥысуеит. Арҭ Ҭырқәтәыла иҟоу ҳаԥсуа федерациа, арҭ уахгьы-ҽынгьы зус здыруа роуп, иазааԥсахьоу роуп, рџьабаа дуӡӡоуп, даараӡа иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, сара сганкахьала, ҳус еицуразы, ҳус маншәалахо, ҳазҿу аус аԥсуаа реидкылара аус ауп, абри ҳампыҵаманшәалахьт ҳазаҳҳәо аамҭа иҳаҭәеишьааит Анцәа ду зегьы. Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьраан аԥсуа жәлар ацхыраара рызҭаз Нхыҵ Кавказ ажәларқәа рхаҭарнакцәа, аныҳәа иалахәыз Нхыҵ Кавказтәи аделегациа идикылеит атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба. Даара гәахәароуп ҳныҳәа ҳацҩышәшарц азы Аԥсныҟа шәахьааз, иҳәеит аиԥылара аартуа атәыла ахада. Шәара аԥсуа жәлар аамҭа уадаҩ ианҭагылаз хьаҳәа-ԥаҳәада ацхыраара рыҭаразы ирывагылаз шәыруаӡәкын, иахьагьы шәҳавагылоуп, иҳәеит Рауль Ҳаџьымба. Для нас было важно нахождение с нами на этом мероприятии людей, которые сделали очень многое для того, чтобы Абхазия состоялась, Абхазия была бы такой, какой вы её сегодня видите. Абхазию поддержали народы Северного Кавказа, Юга России. И вот это начинание дало нам возможности сохраниться, сохраниться нашему народу. Мы искренне рады видеть вас, людей и сегодня продолжающих активно работать вместе с нами. Ауаажәларратә усуҩ Мухамедин Тумов Рауль Ҳаџьымба аиааира ду амш 25 шықәса ахыҵра идиныҳәалеит. Спасибо и за приглашение. Мы с большим удовольствием приехали разделить с вами эту радость. Я имел счастье во время войны не раз встречаться с Владиславом и в Москве, и здесь, в Абхазии. Это был действительно великий сын абхазского народа. 14 августа прозвучал и другой голос, голос Юрия Хамзатовича Галмукова. Он призвал весь адыгский мир, все республики Северного Кавказа идти на помощь Абхазии. И специально он и всему миру, наверное, и для грузинских агрессоров сказал: «Мы не оставим в беде Абхазию». Это услышали все. Агрессор был жесточайший, против абхазского народа и против всех их добровольцев. Ашыԥсыхцәа рбыргцәа рхеилак ԥасатәи ахантәаҩы Руслан Гвашев иҳәеит, аԥсуа бызшәа аҿиареи уи аиқәырхареи азы аусура ӷәӷәа шымҩаԥгатәу. Ахә ҳаракны ишьеит ҩаӡара ҳаракыла имҩаԥгаз арратә парад. Иара убасгьы иҳәеит угәы иаахәаратәы ишыҟаз арратә парад аԥсышәала иахьымҩаԥгаз. Ещё раз спасибо вам, что имена Султана Сосналиева, Калмыкова, Шанибова при жизни, Заура Налоева помнит эта земля. В докладах прозвучало. Аиԥылараҿы атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан ган рацәала иҟаиҵаз ацхыраареи хатәгәаԥхарала Аԥсны ахьчаразы аибашьра иаауаз реидкылареи рзы Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ианеишьеит Мухамедин Тумов. Иара убасгьы Рауль Ҳаџьымба аиааира агараҿы злагала рацәоу гәыԥҩык аветеранцәа аиубилеитә медалқәа ранеишьеит. Фатима Гергиаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.